Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Neu 8na, gah tampi gah le uh cin, ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Neu 16na ah, note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na nget peuhpeuh uh hong pia ding hi. Topa kammal a za ngai note khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah ZCC biakinn ah Topa kammal pulak dingin kong din theihna i Topa hang ahih manin a masa penin ah Topa tungah lungdam thu ko ing. USA lam a lunggulh in ah visa ka ten takte ngah in ah lawmten online panin ah hong lungdampih ngeingai in, Zangkong panin ah Sazam Bawi thei ni in ah Zogam Gospel te maw, thu khat hong gen lian in ah online panin ah, Sia, nang vantung visa ngah lo in ah USA visa na ngah hong lungdampih peuhmah ing ci. Halleluiah. Kha khat kha ni nga ni in ah Kawlpi zatu vah khuaphawk lo a a om mi khempeuh in ah si ding a hong ngaihsut ka pawlpite bang kikhop uh ciangin kia ding thu ngetsakte khitui luang a a kap ziahziah hi a, Pasian phalna om nai lo in ah USA pai phot in hong cih manin ah hong pai thei ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah pawlpi mite le siapa tungah zong lungdam hong ko nuam hi. In ah hun pen awng het lo, siapa zong hong hih taitai sam in ah hong awng sak, tu in ah hong awng lian se hi tu laitakin ah in ka lungdam mahmah hi. Zin pen ka ngaihsut a ka paina khempeuh kimatsat lengla zin bekbek hi mawk in ah pawlpi siate nangawn thugen hun ding om het lo ding ahih manin ah a na mahmah ing. Kawlpau, Kawlgam pan hong pai ka hih teh a na mahmah ing ci hong zang ning in ah, kisuanhuai mahmah phial ta leh Topa min tawh hong piak manin ah i siapa le pawlpite tungah lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah lungdamna thu khat hong ko ning in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, pawlpi mite a kuamah peuh a nong vak in ah, ahi zo sunsun maw, a hun a ngah ngah sunsun. Lawmte hong hopih tak ciangin ah, na ci mi a, innkuan ngak hi a, hong ngak piamna ci in ah, inn ngak kei mah hi ngei, lawmte lo kuan a ci kai bek hen. I mun i gam zui manin ah tua dan in ah om in ah na hih theih dandan un ah hong zin do na hih man un ah nakpi tak ka lungdam hi. Kei pen siapa zong hun hong pia in ah ka lungdam mahmah in ah, tua i pawlpi misite, a sanggampa a si pawlpi mite pen hehnep huai mahmah, siapa'n hehnepna hun hong zang in ci in ah hi thei lo in ah om nuam lai mahmah taleng. Kei khe tawh hi lo mawk a, ka khe dingte in ah tu nong dawn khin zong tung khin ta in cin, i hun zat man khit takteh, i hun biakpiakna man khit tak ciangin ah kei Bowling Green lamah a na pai ding hing ci in hong ngai lai mahmah ing. Nuamsa mahmah ing. Na pawlpi pan nuam ngiat mate. Siapa lah thudik pau se lo, a heh thei lo bang mate. Sianu tungah bel bang a ci diam thei khang. In a heh thei lo bang kei in ah, pawlpi mite hong khual in ah lungduai mahmah ahih manin ah, ken pastor dingte lakah mat ka piak lakah a khatna ka piak pawl hi. Pastor pen lungduai mahmah kul ahih manin, a lungduaina khempeuh la cih khit uh tak ciangin ah, hong lungduai lel a, hih mah lo dia hong cih khit zong khat veivei teh ngaihsun thei leng maw cih zong a kul ding hi. Ko ZBCM Zoom ah Sia Pau Khai pen a heh takteh pau zalzal in a awng phei mangin ama bei hi leuleu. Sia Hau Pu leuleu pen a heh vang lakteh nui hithiat se maw. Lawmte in ah Sia Hau Pu a heh mahmahte pen hong nui in ah a nuih lian le kidop mahmah ding hi, nak lauhuai, nak heh lua hi a cih bang dan in ah Siapa pen tua dan na hi lo in ah lungduai mahmah hi. Pawlpite hong khualsa ing. Malaysia pai tun ciang hi laitak ah muh le kam kisam in ah vai khempeuh ah a ding sia pen sia hoih mahmah khat nei kha hi hang. Ka lung a dam diakna ah Columbus hi laitak ah a tungte i Zomi u le nau i pawl a tuamtuam om ta leh pawlkhat ah na na din uh pen vantung gam limla sa ing. Halleluiah. Nak thupi lua sa ing. Den Pasian in ah ko Tuiphumte pen a khengte halleluiah ci leng a kinei hong sa ni uh cin cih mawk pen hi lo hi. Tuiphumte zong maw, ei zong tua bangah na gen, tua Tuiphumte khulseih bawl peuh leltak hangin ah bang koi ah a cite kha pen Pasian manmawh lo lel hi ei guai. Tua hi lo in ah Topa mai-ah kitodelh ding hi hang cih tua zong pulak nuam ing. Tuate kei le kei zong kimeihsan ning in ah pan in ah maw. In ah ka min pen Reverend Pau Do Hau hi in ah Pidawta tengin, Pidawta pawlpi, ka pawlpi pen Bethesda Tuiphum pawlpi ka ci in ah, tu laitakin pawlpi inn 76 pha in, a mi in ah 435 hi in kong paikhiat in ah, kong pai kalin khat pasalpi khat na kibehlap ahih manin ah guk pha ta ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua leh ah, Pasian nasem kei le siamah khat hi in ah, tu laitakin ah KZBA Zoom ah zong SES ka sep laitak hi in, vai tam mahmah kum bei kuan ahih manin ah ut lai mahmah kumpite in ah kha guk bang pia a, a yang kha guk tam zo lo ding in ah ko pawlpi pen January kha ni 5 ni pen pawlpi delegate ahih manin ah ka lap loh theih loh, a dangte lap kei mai ta leng zong tua pen lap loh theih loh in ah hi mai in, New York panin ah Sia Khupte in ah kiphual dingin tua panin ah khualam a zat sawm hing cih December kha 29 ni tua ding zong khualam zatna ah thu hong ngetsak un cih tua hong kipulak nuam ing. Pasian in thupha hong pia in ah, ka pianthak pen 75 kum in ah, tua kipan ah khamangthang Pasian in ah hong zongsak in, kum 27 sung evangelist sem in ah kemte khulseihte bawlin i gam sungah, tua khit tak ciangin Zaya Church Kawlte lakah 2000 pan 2002 ciang kum thum sung Pasian na va sem in ah Kawlte lakah tua Pasian thupha hong pia in ah thu-um mite mi 35 bang hong pia in ah a inn in inn guk tuni ciang dong in ah kipa. Zaya Church ka sep ciangin ah 2002 in ko pawlpi hong piang ahih manin ka pawlpi mite in ah, Sia aw, Kawlte kha zong kha mai, ei kha zong kha mai teh, bang bang ei zong pawlpi ah nang hong sem in ah hong makaih le teh a cih takteh evangelist panin ah zong papi ta mah ing e ci in ah, den khawng in ah nungakte i siapa pen tangval ei tam maw hi sitset na cih uh leh ka puan a thak ahi ve. Ka puan a thak hi. Topa hoihna a sang hi. In ah, tua in ah, tua panin ah 2002 kum ciang pawlpi hong pianthak ciangin ah pawlpi len in tun kum 17 hi in ah Pasian a ka sep zawh limlim kum 44 pha ta in ah, KZBA gambup in ah MC lul a neih pen, sen lul a neih pen, eima pian kum 65 a cin ciangin ah pension lak loh phamawhsak mawk uh hi ve. U laita le hong lak ding dan hi tuak. In kei zong mai kum 2020 kum, kum khat sem lai leng pension a la ta ding ka hihna, tua zong hong pulak nuam ing. In nakpi takin ah ka lungdam a, kum sim kum sim in ah Crusade le camp October kha ta in ah Bawl in mi 50 ta bek ken la e. A hang bang hiam cih leh an vak kul, an nek uh vak kul ahih manin, dangka ei sum in ah teng thum bang ta bei ahih manin ah, tua lo kawmkal ah, a inn ah pai in ah ka pawlpi mite inn ah pai ngiatngiat in kul ka sakna mun ah gupna thu holimna nei in ah tua dan in ah na sem in tun zong, pension la leng kisuakta sem ding mate. I siate khawng appointment khawng a sawlsawl cih dan khawng vai tam peuh mai teh, tuate khawng pan a kisuakta lel dingin lungdamna thu kol taka gen hiauhiau thei ding cih na a naksep sawm mahmah, a kipat sawm mahmah hing cih hong pulak nuam ing, lungdam. Ina, lungdamna thu gen gen leng vai kikhakha leng hoih ding maw cih bang dan khawng suak dei teh, i Lai Siangtho simna munah lut kik nin. I thulu dingin ah gah tampi gahna tawh Pasian kilangsak ni cih thulu in deih hang. Nakpi takin lungdam hang. Lai Siangtho i et tak ciangin ah leitung i nuntaknate Pasian in gah tampi gah a, Pasian i gahna tawh mite a theisak dingin Pasian in nang le kei Zomite hong lunggulh mahmah hi cih tuni zingsangin ah gen nuam hang. Topa Jesu in ah thu-um mi khat ahih nak leh gah lo cih bang a om lo dingin, gah dingin, gah bek lo gah pha mahmah ding cih hong lunggulh hi. Topa Jesu in ah Jerusalem le Bethphage kikal ah khual hong zin tak ciangin ah a gilkial lua mahmah hi. A gilkial lua mahmah in ah theikung khat nim dihdiah in ah, hia theikung pen va vil leng a gah om kha ding ahih teh ci-in ah aman lametna tawh tua theikung ah theigah a va vil leh pom khat zong na gah hiau lo. Topa Jesu zong a heh suak mahmah in samsiat in, tua kipanin na gah kuamah hong ne nawn kei ta hen. Tapidawte maw i ngaihsut dingah, tua kipanin na gah kuamah ne nawn kei ta hen ci lian. A Lai Siangtho a nuai simsuk leh, bang hang hiam cih leh theigah hun hi lo ahih manin gah lo hi ci mawk hi. Mate, theigah hun hi lo ahih manin gah lo hi. Topa Jesu ngaihsun leng khat veivei a muanhuai mahmah le a pilhuai mahmah i Pasian a bat hang tua lai ve haisa tittit leng kilawm ahi ve maw? Kei bang thu khen leng Topa nang a gah lo hun a va vil mawk hi ve cin. Theigah va en mawk hi ve cin. A bang a gah lo a bang koi a theigah ding. Kei bang a ci phei ding a cian a pia phei nuam kei ve tua laitak bang maw? Samsiat in tua sing thei pen gah nawn kei ta hen ci ngiat. Mani ute naute, hi lo mahmah hi. A hiang thu-um mite, Israel mite teh bek nim dedua a gah a nei lo dingin Pasian Israel mite deih loh mah bangin tunin thu-um le nang le kei Topan teh bek nim a gah a gah lo dingin hong deih lo hi. Tua Topan a minthanna tang ta hen. Topan nang na gah hong lamen mahmah. Khamangthang khate in na gah hong lamen mahmah hi ci. Tuni nakpi takin ah i ngaihsut ding deih ing. Bang hang hiam cih leh a gah hun lopi a theigah a vil Jesu in ah thei bel leh a gah hun om na ve cin. Ama sisan tawh a taikhiatsa mi piangthakte pen gah hun om lo, a tawntung a gah dingin gah bek lo ding gah pha ding ci. Halleluiah. Tua Topa pahtawi khutte sang leng beng zia ia phot in e guai. Halleluiah. Nakpi takin ah thupi hi. Gah hun cih banga a nungta dingte lo in ah a gah tawntung dinga eite Pasian in hong tatkhiatte i hi hi ci. Tuni zingsang ah gen nuam hang. Khai le tapidaw pawlkhat gah thei lo. Gah sunsun le zong hut cih khawng hi mai hi maw thei. Mate, thei gah hut pen kine thei lo maw kei guai. Gilkial mah man la ta khualsin in pai in ah thei gah theikung nuam ngeingai in, min lua kisa san sitset in ah, tua pen lunggulh mahmah sung khum nam kei, i va lawi sukkhap takteh a sungah hut lua kisa tho vai peng leng khia maw, kine thei vet lo, i lamet bang vet lo. Pasian in nang tua ding ang deih lo in ah, Pasian in bang hangin ah ei tapidawte a gah pha mahmah ding a hong gup kiapsate napi hangin gah thei lo hiam? Gah sun mah leng hut mawk hiam? Cih tuni in ah i lungngaih ding deih ing. Tua ahih manin a gah dinmun ah nang nungta na hiam? A hut dinmun ah ding nungta na hiam? Ahih kei leh a gah vet lo dinmun ah nungta na hiam cih tuni in i kingaihsut ding deih ing. A gah thei lote i Topa Jesu van pan hong tuaksuk in ah, tua a gah thei mahmah lote zato ah, Calvary zato ah khuaiseih dingin, a puah phangiat dingin hong kumsuk i Topa Jesu hi. Tuni na ngah theih kei leh Topa nang hong puah nuam, hong khuaiseih nuam, na dam lohna khempeuh hong damsak nuam hi. Halleluiah. Topa nang hong damsak nuam hi. Topa in kei hong damsak nuam hi. Topa in kei hong gah phasak nuam hi. Nang zong gah phasak nuam hi. Tua ahih manin leitungah mihing bang piang a, singlamteh tungah, Calvary singlamteh, Calvary mual singlamteh pen kha ah zato innpi lian mahmah hi a, tua lai-ah khuaiseih dingin na natna khempeuh lakhia a, na gah theih lohna khempeuh lakhia in ah hong bawl pha nuam i Topa Jesu hi. Tua ahih manin a gah pha mahmahte lakah kihel na hiam? A hutte lakah kihel mawk na hiam? Ahih kei leh a gah vet lote kiangah kihel na hiam cih hoihtakin na ngai in. Topa Jesu tuate a bawl pha dingin leitung kumsuk in ah, leitungah vantung gam khaici hong vawh mawk ahi ve. Topa Jesu a genna ah, khai ve lai in ah ci, khaici vawh pan khaici vawh in ah, pawlkhatte lamdung a kia hi. Pawlkhatte pen leidaina suang kitawphahna munah kia hi. Pawlkhatte leuleu pen ling a tam mahmahna munah kia hi. Pawlkhatte lei hoihna munah kia hi. Ute naute, i gah theih lohna, i kiatna mun kisam kha ding hi. Pasian khaici hong kivawh a, a tukna mun kisam mahmah kha ding hi. Lamdung a kia khaici pen hong leng in ah, vasa teng leng in ah, tawmin lenkhiatpih in ah, po thei het lo hi ci, tuate a po lote pawl hi maw. A po teitei te pawl hong gensuk leuleu ding hi hang. Pawlkhatte pen suang kitawphahna leidaina munah kia in ah, po pah tei napi in ni a satteh, mate, ni a satteh, ni in kap in ah vul pah hi. Tuni pen nasep gim lo mahmah ka hih teh, nipi ni a hangin ah kikhawm dah mai ning, ihmu ning ei cih pen ni hong sa lo mahmah hi la kilawm ahi ve maw. Ni a satteh kap in ah vul pah hi ci bang bang, a sung pen a khak nading suangin dal ta. Mate, a suang sa lai keu sawnsawn. Pawlkhatte ling lak a kia ci. Ling lak a kia teng po tei napi in ah, po pah sam napi in, a kung zong hoih, a teh zong hoih tei napi in, hun khat ciangin ling lak a kia mawk ahih manin ah, tua ling teng khang in ah, dep in ah, gah neu, gah zo lo in ah om hi. Gen lehang, i kisap leitung a tam mahmah mate. I kisapnate in ah tua khaici dep lum zel in ah, gah zo lo a gawng gian guan a om thei hi. Ute naute, kha thu ah a nungta sitset a gah phate pen i kha cidam nak leh i taksa zong dam hi. Halleluiah. Hih a sa teng Topa pahtawi khut beng ziahziah pha nei guai. Halleluiah. Topa lamah kei in hih lai kong tun takteh ka tupa Nawlpite pawl in hong dawn in ah, Na dawng mekmakin na tom kihkeh sese. Thei vet lo e. A hang bang hiam cih leh Malaysia om lai uh bang lo. Malaysia om lai uh pen lungnopna sakawng ci-in ah, bia khawng a phapha mate lei in ah, cihte pawl hi mawk uh e maw. Tua lai khawng gawng geugeu in ah hoih vet lo. Hih lai na tut takte na siangtho in ah, ka sung Pa Khen Khupte pawl maw, na siangtho in ah, ngaih bang in, kei bang a pidim om lo leh a kawikawi nuam a phatphat nuam lian kei ve. Ute naute, i kha ci a dam nak leh i taksa dam a, tua i mah bangin ah gah pha a kigah zo ding dinmun ahihna kawmkal ah, tua dan hi lote bek kungkeu kei in ah om in gah gah zo lo hi. Tua linglak a kiate pen a khiatna mun a man lo hi. Ang Lai Siangtho a le hoihna kia mun a kiate pen poto in ah, a teh a hiangte pha in, a pakte lun in ah, gah tampi gah hi. A gah a zah 30, a zah 60, a zah 100 in ah gah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A kiatna le hoihna a kia hi mawk ei. Lo lai-ah buhkung a tuam hoih pawlkhat om ei. Gantoi khawh takte Siangtho simna, siapa simsakna ah, Johan a lian 15, a neu 5na ah, kei tawh hong kizom le uh cin gah tampi na gah ding uh hi ci. Halleluiah. Bang a Zomite gah thei lo, mite tapidaw hih lam hong thei lo, Pasian mi hih lam bang thei lo. Peter uh ama zak loh kang gen pak leng. Nang pen Nazareth khuami Jesu pawl tawh kibang ve tawh, na pau dan mahmah uh mate, na hek dan mahmah uh zong kibang. A nungzui khat a kibawl khat i ngel note, e, kan thei keng ci ei ve maw. A hiang a bangin thu gen ei ta. A gah in, a om cia in. Tuni-in eite Jesu mi hihna i gah in hong thei zo hiam? Hong thei zo kei hiam? Tua hi leh gah i gah theih lohna a hang pen bang hiam cih leh, tua ahih manin i kizoppih a man ding nakpi takin ah thupi hi. Tuni-in ah gupna thu kithei lo mahmah hi. Paul le in ah tun si khin in kivui khin, zani khong kivui inteh. Ni 8 ni-a, 18 ni-a si ci leng maw. Va pai ka ve ua. Sia Muana tawh zato va ve ve in ah, thu ka genpih lo, Lai Siangtho mah hong hilh nuam zawzek hi lai. Siam mah e, thei peuhmah a mun zong luat ngai. Thei lua. Thugen ding bang hi leh, tua Johan a lian 5 a neu 16 ah, amah a lian 9 a neu 5 ah, tua Johan masa sungah a lian 5 a neu 5 ah, tua bang ci hi lo maw, ciah man let thei, let thei te hi. Ei bang hong hilh nuam hi liang. A hiang gah khia thei het lo, a gah pen nek theih ding ngiat om lo. Thu um lo mite nek ding mahmah bangmah om lo. A hang bang, Jesu tawh kizom lo. Jesu tawh kizom lo. Thei, Jesu nei lo. Ute naute, na tapidaw nun tawh, na tapidaw nuntakna pen theihna tawh gupkhiatna ngah na kisak khak leh, theihna tawh gupna kingah loin neihna bek tawh gupna kingah hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Nang Pasian thu a thei ding Pasian hong deih lo a, Pasian Kha Siangtho Jesu mahmah a nei ding Pasian nang deih hi. Ahi a le, a nei ding Topa nang deih hi. Kei pen tu lai-ah i pawlpi mite, siate zong khat veivei mawh kei ua, mawh lo kei ua, nung thei tuan keng. Church school khawngah i kihilh takteh, nang pen a dan pan mi hong hin, tua dan, tua dan hi, tua hi ci-in ah, i sang naupangte lot ngah kei, i baihat kei maw. Lot ngah kei, i gensak leng gupna ngah hi a, kei pen a dan pan dawhsuk mawhna nei hi-in ah, khom sawn peuhmah i Zomite in tua mahmah zong laihtaksa. A thu tel ngap ngei lo. Lot ngah cih suk dandan. Luahsuk mawhna a nei hi in ah. Tua hangah kei a si ding kei lai sia Jesu singlamteh tungah a sisan tawh ka mawhna hong maisak hi ci-in ah a sung khawngah a sisan tawh mawhna peuh silsaksak pawlkhatte man lo mahmah hi. Kal khat khawng hi zo sam hi. Kha khat khawng hi zo sam. A sawt pai la kum khat khan om lo hi tuate. A hang bang theihna tawh hi a, neihna tawh a nungta lohna hang hi. Tua ahih manin Jesu tawh kizom taktak i ding. Kei pen lenggah, lenggui ka hi a, note pen a hiang hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh bangmah mah sem thei lo ding hi ci. Topa kammal man mawk hi guai. Bek tam lo lenggui pen a kizom lote kihahsiang ding a, a gah thei lote kihahsiang ding a, kikeusakin meikhu kah kikhul ding ci-a tuan thu nam nih hong gen. Khat pen lenggui tawh kizom dingin gah pha mahmah ding. A kizom lo pen kihahsiang dingin kikeusak dingin meikhu kah kikhul ding ci. Tunin kei a koi lai zaw a om ka hiam? Pasian thu pen a thei mahmah zaw ka hiam? Nuntakpih a, nei a, a gah pha tapidaw ka hiam? Piangthak nu piangthak pa ka hiam? Kong theihtheih takte kong zakzak ciang na man lo, na man lo Pasian thei in cin. Piangthak mahmah le tawh kilawm hong sa hi. Piangthak mahmah le tawh kilawm hong sa hi. Tua in ah, ute naute, Jesu tawh na kizopna a man kei le maw, gah gah lo ding hi ci. I gah theih lohna hang bang kizom lo cihna hi ve. I Zogam ah apple kung minthang mahmah in ah zong tam in ah, tuate pen a apple kung kei le neu lua i cianga tam gah zo lo. Tuate pen phuitong kung khawng tawh kipeh in, phuitong pen din tana sang, on kei zam kei cihciah, tua hiang khempeuh ah apple gah mawk leh nak limcit lo ding, thupi lo ding ahih cianga, tua lunggulhna tawh apple kung khat pen a domto dingin singkung khat tawh kipeh. Ute naute, tuate amah gah pha mahmah. Tua mah dungzui-in Jesu tawh i kizopna ka leh Jesu gahte, Kha Siangtho gahte a gah ding tapidawte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu tawh i kizop thupi hi. Jesu tawh kizopna a kici, a kizom lo khempeuh meikuk sungah hell tung ding ci-in ah Lai Siangtho in na gen. Tua ahih man ka gah theih lohna bang hang hiam? Khat te ting pangpang ni. Ei pen i biakinn pen sun thapai zan thapai kikhawm la kingaih ven maw? Lawmta nai a sap lo mate. Tua hi na. Kei ka pianthak ma-in a maw guai, ka hih hih ciat bang khol loin heh vang lak leng, Sia Hau Pu heh mahmah bang hi kei. Nui hih thiat sam. Hih vang lak leng gam cih taka gam. Ka khangualte bang a kihta lo. Sangkah lai-ah Zangtung le Zangnuai na khatte cia kitawngtawng thei bang maw i theih dingah. Pulpit tung pan gen ding kilawm lo ahih manin ah, Zangtung le Zangnuaite no na khatte hong kicih takte thei ni mate. Restroom khawng ei paipihpih te pawl maw, tuate hong cih takte kina kheh lua. Kei pen neu bilbel ta leng, lawmten Zangtung ah makai dingah a mai hong koih kei in ah, Zangnuai a makai pen ka pa neute khat in amah tangvalpi in kei tan khawng tung bek kei ve. Ka lawmte ka nungah hong thal sawnsawn ahih cianga thang piapia kei ahih ciang, numeite khang, hei, hih khop Zangnuaite laltak hong cih takte kei zong tha ngah lua. Zangnuaite hong pai dang a pala daih. Ka pa neu pen ka tup le lawmpa ling lo maw? Aman kei hong tup lian le kei lawn thal in ka tuk dan a saih lo na cih tawh kibang mawk hi ve. Tua dan a, tuate ka kam zong a tam het lo hi a. Ka pianthak taktak teh ka lungtomna khempeuh hong bei. Ka kamtawmna khempeuh ka kam hong tam, bang hang, gupna thu gengen. Gen nuam man lah, nak man lah hi lai ka hi ve. Tua teh ka kam khawng tam gawp in ah, cih ta. Ka nuntakna pen kikhel cih tak hang kikhel in, nidanga ka gah ngei mi tup khawngte, kamtawm khawngte Pasian hong laihsak mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu tawh i kizop tak ciangin ah i nuntak zia kikhel ding a, Jesu gahte, gah lenggui i tawh a kizom lenghiang panin a gah lenggahte a kigah ding hi mawk hi cih tunin i phawk ding. Tua hi leh ei Tapidawte bang hang gah thei lo, gah pha thei lo, i gah kuaman na thei lo. Ei gam hi ven maw, India kumpite i lungkiatna. India kumpite hong hawh in ah, hih gam sungah hong tun takteh kideidanna a na siat luat mahmah ciangin ah, India kumpi in zong bang le bang le Tapidaw Khristian ka suak ding hi. A uppa Jesu hoih mahmah hi ci a, a khensat ta mahmah dan hi tua. Tua le Tapidaw a tamna hih gamah hong pai takteh kideidanna a na siat luat manin Tapidaw tawpin tuni ciang dong tawp lai hi. Suak nawn lo maw kei. Mate, kei sa tel zaw ding vive nu a tua tangthu. Tam gen kei ni. I gah, ute naute, nakpi takin a kitangsam hi. Mite dek theih ding gah i gah theih nadingin ah lenggui tawh kizop kul hi. Tua ahih manin a kizom lo mite pen kihah siangin kigosak in ah kikhultum ding hi, ci ahih manin. Tuni-in ah eite pen bang hangin ah lenggui tawh kipeh kul hiam? Lenggui tawh kikhet in ah Pasian tawh Eden huan panin ah thukham palsatna hangin Pasian tawh kikhen in ah Pasian tawh kizom nawn loin, kua tawh kizom hiam cih leh i ut ut a hong gamtasak dawimangpa tawh a kizomte hi hang. Tua kipanin mawhna tawh a kidim a tate i hih manin Pasian tawh kikhen in ah Pasian tawh a kipeh nawn lo lenggah, Jesu lenggahte gah nawn lo in ah Eden huan panin Satan gahte a gah hi ve. Pidawta khawng hi khawng bel nung na phatuam mahmah uh cin nuam hang in ah. Pidawta sa kawng cih bek hi nawn lo, eih kawng nangawn om ta hi ve. Khangto mahmah mate. Ute naute, sa kawng nangawn hawmthawhsak in, eih kawng ci in ah. Tulaitak nupi late bang pen, e niangtui hi lele hi, ne leng i gil zong paizuai ding. Topan thupha pia hen. Jakob Lai Siangtho sungah gen hi. No teng kigawh ding ding ngakin, uang nekin, a kithausak phitphet te na hi uh. Tua ahih manin Eden huan pan singgah nekna hangin Pasian tawh kikhen in ah, tua mawhna i hong luahsuk in, tua mawhna hangin ah i ut peuhpeuh in ne in, lenggah gah lo in ah, lenggah dang, gah dang, tuni dongin ah gah in, Jesu vil theih loh, nek theih loh a i omna pen a tua hang hi. Tua panin ah eite mimawh hi. I mawhna i keldak hangin ah sihna hell tung ding cih Pasian hong mu ahih manin ah, singlamteh tungah Topa Jesu in ah i mawhna khempeuh pua in, tua lai Jesu in nasep ding leiba khempeuh, mawhna leiba khempeuh hong lohsak khit tak ciangin ah, vantung a om Pa Pasian in a zozo hi ci-in kipsakna a neih khit tak ciangin, eite tua mawhna panin ah suakta in ah, Pasian hehna panin suakta in, hong tankhia, singlamteh hong tankhia Jesu Khazih lenggui tawh a kizomte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua ahih manin tua kizomte pen gah tampi gah ding. Jesu lenggui tawh i kizopna a kilatna pen i gah pan kilang ding hi. Satan tawh Adam a kizop lai-in a gah pen thuman lohna gah gah zihziah mawk hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a thumang mahmah tu banga a ham lo, a pau lo Jesu thumanna in lenggui tawh, Jesu lenggui tawh i kizop ciangin ah eite pen tua Jesu thu a mang dingte i hi hi cih tuni-in nakpi tak gen nuam hang. Tua ahih manin note gah tampi gah le uh cin ka min hong thangsak ding hi uh teh. Mite in kei pen a gumpa le a topa hi mawk ei. Aw, hih pa gah hangin ci-in ah hong mu thei ding a, na gah tungtawnin hong mu thei diam? Mite in Jesu kisam ing, Jesu tawh ka kizop ding kisam hi, ci-in ah Jesu hong zong ding uh hi. Tua pen nang a piangthak nu, a piangthak pa i gah hangin ah mite in Jesu hong zong ding hi cih tuni zingsangin ah, tu hun laitakin ah kikum nuam hi hang. Lungdam hi. I hun a zialbawl lam hi ta ni in ah, i Lai Siangtho siamna tawpna ah nong nget khempeuh kong pia ding hi. 2000 panin 2002 sun ah kum thum sung Kawlte lakah Tata Nampi uh ka va om a, tua laitakah a lamdang na tampi takte lakah khat hong hawm nuam ing. Tua le Kawlte nupi Daw E Ti a kici khat om in ah, a kum pen 70 kim pha ta ding hi. A pianthak zawhteh nuamsa mahmah in ah, Lai Siangtho sim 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 in ah nuam a sa lo mahmah khat pen Kawlte songnat a cih mate, en khava kici diam aw. Tuate in man ciciat. A pum khempeuh zaw, a aw bek suak, a kam bek pau thei. A dang khempeuh tang thei mahmah lo. Aw le, mehteh zong a, Pilota te bekin thei dia, a dangte thei lo dei teh. Phong seih gun hong ci phong ni, na theih khol leng a theih dan in na om un la. Phong seih gun gei-ah amaute ngaih man a gal a pai in, a gal a khal lo a, ante lo a pai. Tua dawite na mat takteh John Thu in ah thum vei bang kilum det in ah, ahih tak ciangin ah khangnote in muh in tua nupi nu va pua uh hi. Tang thei vet lo. Tua le Baba ta cin ken ka sap dan ah, i to in ah om ci le, amau a uh cin ah om in kulh pua. Sia aw, pi nu ong sit, siapa sam ning na ci le, na siapa un bang hih thei ding ahi a, ong ci uh ci. Tua le ama zah sam hang pai. Sia, na nu pen ko Kawlte dawi in ah man en ah, Kawl ngei in ah ni thum kan nungta lo ding ahih teh, ni thum khit ciang si ding hi mawk ahih manin thu ngetsak in, ci. Cimawh mahmah bang paito. Kei zong tua hi le ci-in ah amau innkuan le pawlpi mi pen nih le khat khawng bek om in, a nih le khatte a dang teng zui thei lo, khat bekin hong zui thei sawnsawn. Ko gel pai. Lai Siangtho bu tawi. Ka lut pai le inn sungah no mah banga ki-en zihziah a, cian a nu pen hi a lum. Si ngelngel hi ci. Tua ciangah amau siapan bang hih thei peuhpeuh ding hi a, a Pasian un bang ci hot peuhpeuh ding hi a ci. Khat pa bang U Ten Awng a kici bang pen nai 20 le nai 4 sung a zukham den. Nam le hun mahmah nei lo. Zu ne den kei a, tua nangawnin bang ciang hong zahpih phei kei se hi ve. A heuhuai dan. Tua longin kei zong tungin ah kipasian a siamsang pai gaga dep kai ve. Lai Siangtho lemin pia takin hi a, ya khat ding uh tan nei dawm uh hi. Pasian in a khempeuh sem thei. Ama ading haksa bangmah om lo hi. Manngahpa hong Pasian. Tua ahih manin i nuhnatna pen Pasian in hong damsak ngeingai ding hi. Tua ahih manin lau kei un, i Pasian pen sihna a zo Pasian hi. Cek kei. Hih gamgam sim liang. Men peuh ngen gega kei. Mitphial bawl siamte ding dan mahmah ngaihsun uh hi tam maw? Tua leh kei zong deihtaka tha pia in, nu na um hiam? Um mah. Na up leh i Pasian in nang hong honkhia ding hi, ci. Aw, um mah ngei sia. Kei zong thu ngen ni ei. Thu nget khit phet leh amah pen a dam lian ding a, ngaihsun in, ai-ah pa taka thu ngen. Thu ngen ziahziah, thu ngen ziahziah in ka nget khit takteh, amen. Nu bang na ci a? Ci. Sia, mate ta un aw ci maw. Sia, nuam tuam mahmah keng ci tho. I Pasian in a khempeuh hih thei, a hih theih loh bangmah om kei. Man ngahpa kici sihna nangawn a zopa Jesu hi. Ci khin ka hih ciang ka cih khit khen khempeuh a vekpi a keng suak le dam lo ahih cianga mi pen hong en pah leplep kei, ka mai la sa, ka cih nang thei lo, dam ding cia dam lo hi maw? Ka cih nang kithei peuhmah lo. Tua leh khatvei hanthawn leuleu. Gupna thu khong i gente Sia Pau Pi te bawl thei ding maw, Sia Tamate le council ngah pe ngei ten thei. I lelhtak zong om veve hi maw? Ei lelh den tuah leng hehhuai peuhmah. Nang um peuh lel ve. Um le te hi ziau ve. Gupna ngah nading umna a ci ve. Um lel ve ci pong mawk in. I genpihte i ngah zawh loh takte i cihmawh pian, i letmeu pian tak ciang amah a ngawhsuk ziau. Tua dan a kei zong nu um lo hi teh, um in. I Pasian dawimangpa zo hi. A cin a nu ngawh bawl pian kei. Cih nang ka thei lo ta. Tua le hanthawn kik leuleu. Pasian pen na khempeuh a zo Pasian hi. A hih thei Pasian, Pasian a ding a haksa lua bangmah om lo cih gen in ah, nu na um hiam? I Pasian nang damsak ding um mah ing ci leuleu. Thu ngen leuleu in ah, le amen pia. Amen pia in ah, nu bang na ci a ka cih leh, sia, nene te ta le ci maw. I pan lai ve, nene te ta le ci, tawm bek nuam tuam ing, tawm nuam tuam ing a ci maw. Tua tak ciangin bangci nop tuam na hiam ci, a lum dildel a khut hong tang thei hi. Halleluiah. A khut hong tang thei mawk. Na deih a na mut tun ka cih, i Pasian pen man ngahpa, a ong dawimangpa zo Pasian. Tua ahih manin ah, aman hong hawlkhiatsak in, tun na hong man dawite nang kiang panin taimang tai na om hiam? Um mah. Ho leh Pasian kammal Lai Siangtho bu tawi o. Lai Siangtho bu pen a pongmante ci ni, a golte hi in ah, tawisak, i ta lensak. Zong deih ta len zo nai lo, a khut a guansak e. Jesu min tawh lamto ka cih leh lamto maw. Jesu min tawh tho, hong tho to. Jesu min tawh lam pai ka cih leh hong pai kawikawi in ah inn sungah. Hong pai kawikawi in, inn sungah pai bek tha ngah lo in ah, inn pua va bei khia, huang sung pai kawikawi hong kahto khit teh, sia, Piauhpi, dam ta ing. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Thu-um mite tua banga gah pha gah dingin Pasian in nang le kei hong zang nuam. I biak Pasian pahtawi khut beng ziahziah ni le. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. I biak Topa'n a minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ute naute, Jesu lenggui tawh na kizop nak leh gah gah in, tua bangin ah na gahte thu-um lo mite ne in ah, Jesu Pasian thei in ah, mi tampi takte in Jesu bek Pasian in ah hong nei in, a pasian dangte uh nusia ding hi. Tua na gah tawn, na gah tungtawn in ah Pasian min a thangsak dingin Topa'n nang le kei hong deih hi. Topa'n i tan ciat ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh.